My people, you all need to watch this video. This is the kind of video you guys need to watch because it's going to teach us a lot of things. You all need to hear the story of this family and you will really, really thank God for their life. You see, a lot of people are going through a lot in their home and they don't know where the problem is coming from. My people, these people you guys are seeing on the screen, this husband and wife are about to share their story of how the devil was using their gate man to manipulate in the house. My people, you guys should watch the video and see how God saved these people's life. And you guys will not believe what was actually happening to the gate man, the evil spirit that the gate man was possessed with. You guys should just watch the video to the end and hear this story, guys. Hold God first. Hold God strong. If you hold God strong, nothing anybody go fit do for this life wey go affect you. I'm telling you. So this thing na testimony of wetin happen here live. This one no be Nollywood movie. It's here. You understand? I saw what I have never experienced in my life before. You understand? So see, we came back, we went for checkup. You understand? For hospital. So we came back. So our gate man come open gate for us. We drove in. We come comot, come go upstairs. I come tell my gate man say make him clean up inside the car. You understand? So all of us, we just went upstairs. So we dey upstairs. I don dey like, I think it's about like 1 hour. I still come look, I look from CCTV. I see say the cars, my car still dey open. All the whole doors still dey open. So I was like, ah, maybe the boy wey dey clean the thing, you understand? Maybe he don clean am finish. He wan make air, fresh air just enter. I was like, cool. So I don dey, they come take light. When they take light, I come call my gate man, I come tell am say, make him go change to inverter. So as I tell am, he say, okay, sir. I now waited. Few minutes again, I dozed off. Like 30 minutes again, I woke up. Come see say light no dey. I come call am again, say, come, you don change over? He say me say he don change over. I tell am say, why I no get light? He no respond. So I had to start, I come dey come down. I had to start coming down. My wife that time dey for sitting room, you understand, with baby. Behold, I came out here. See my gate. My gate dey open. I come look here. The doors here dey open. The car wey I say make him clean, he never clean am. My gate man sit down for here now, for that place, that pillar. Show that pillar wey dey there. That pillar wey dey there, na there he just sit down. He just sit down for that pillar like this. Carry phone, put for ear, dey like that. I come out, I come dey call am say, call am, call am, call am, call am, call am. For like 30 minutes plus now, I dey call this boy. This boy hold phone, he no dey talk, he no dey blink. I come think say, I come say, I wait, whether he don go to change over, you understand? Maybe some electric don shock am. This one wey him dey like that. So I come go comot the phone. I come look the phone. The phone dey locked. I carry the phone, come go drop am on top of this place. Then the pipe wey we dey use dey wash car, you understand, dey here. All the whole foot mark, all of them dey outside. So I come go carry that pipe now, come carry water now, come go flash the guy. As I finish, he come breathe. As this boy breathe, e come be say na that time wey life enter the guy. All this while wey he sit down that place, life no dey inside the guy. You understand? I come that then I knew that, you understand, something is wrong. Maybe na this thing. I come rush immediately, come from here, come dey call my wife. I called my wife. My wife came out, come dey call the boy. The boy no respond. As we just dey talk, the nanny come from here, come enter. As he enter, I tell am, I come ask am say, when you dey comot, do you see this boy, the gate man? He say yes. When he dey comot, say he dey call am, the guy dey here. Say he dey call the guy, the guy no respond to am. So he comot. That was why the gate would still dey open. So I come begin dey call immediately. I come dey call the guy wey carry the boy come. I come call am. That one come from that side, begin dey come. We don enter. My wife don rush go bring anointing oil. We come dey pour the boy. Come dey do prayers here. We don pray, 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 pray. That guy come. That guy took like almost 1 hour before he come arrive. As he arrive, the guy come begin dey pray as well. I don go check the phone. The phone dey locked. I no know who I wan call. Hey, see me, see wahala. Now, see, this thing wey I dey talk like this, dey laugh, eh? I don't know what it would have been. By now, they go don say I don use am do money ritual. It would have been a different case. Yes, sir. But God came through. Okay. So, as the guy don pray, pray finish, I come say, okay, nothing happen. The guy come dey do like this. No, I need to demonstrate this thing. The guy come sit down for front. As he sit down like this, he go do like this. Him go do like, ah. Wetin again him do? Say, him come say, I will rule the world. The world. Yeah, stand by, if I turn to rule the world. You understand? This thing I dey tell you life. You know? God. So I come see, God just, Holy Spirit just help me. Tell me say make I check the phone. I come tell the guy, make him type, try 0000. Normal this thing, standard this thing for phone. Him try am, the thing no open. The boy come go to that, the guy, that man come go try 555. As him try am, the phone come open. As the phone open, we come scroll through, come see the mom number. We come call the mom. As we call the mom, the mom already know wetin dey happen. My brother, I wan tell una something. You see this life, eh? You have to be very, very careful whom you bring close to you. Anybody wey you dey bring dey come your family. You understand? It might be anything, whether for marriage or for relationship or anybody wey you dey bring into your life, yeah? Make sure that you pray very, very well. You understand? So, we come call the mom. As we call the mom, the boy, immediately the boy hear the mom voice, him come say, "Mom, don't cry." You understand? That make we tell the mom say make him no cry. Make dem call him pastor. We come dey call the pastor. The mom come dey call the pastor. I come scroll through the contact. You understand? I come see Pastor Ken. I come tell them say make dem call the, I come give the guy the phone, say make him call the man. They come call the man. As him call the man, the man come begin dey pray for the boy. My brother, as him pray for the boy finish, the boy come get himself. You know the first thing wey the boy ask the nanny, because the nanny na from the same, they dey speak the same language. He ask am say, when we take come back? That means this boy no know himself. Na him the mother come dey talk say, see, all this while, you understand, say the father, they no know wetin the father go do. As the father go do that thing, the thing come dey pursue am. The man came to the house, left the house and ran away. Since that time, they never see am. So now, the thing come dey pursue the whole family. The mother, the brother, the boy. This boy wey I dey tell you, that good boy, na boy wey be say, wey don serve me. I used to tell everybody now, you now, you sef, you understand? I told you now, you know, now, when I tell you say, ah, the boy no dey, wetin you tell me? You tell me say, ah, the boy wey I say na correct boy, say na excellent boy, you understand? Say wetin come happen, you understand? So this boy, you understand? This boy served me in the other house before I traveled. When I came back, as I come build this house finish, I come hear say the boy dey around. I come say make dem call the boy. I call the boy. The boy left where him dey serve, come here. This boy no know wetin dey happen. He no know say na wetin him popsy do. Na wetin come dey pursue the boy. You understand what I'm saying? Now, as the boy talk that thing finish, that means this boy never knew what happened. The boy come dey tell us say three people live, three people dey pursue am to kill am here. Three people, that means spiritual people, no be normal human beings. Three dey pursue am to kill am. As they pursue am, he come hit him chest for rod. You understand? So as he manage come down, come this place, na the pastor, that pastor na him wan call. That means this thing has happened. He said this thing has been happening. So in this house, and we never knew. Do you know that since we moved in here, I've been having problem back to back. My fuel machine don spoil. Inverter wey I put here, you understand? I spent 7 point something million to put that inverter. That inverter, eh? The inverter get develop problem. Na through in hand. This one, you understand? This one develop problem. Na through in hand. You understand? If I tell you issues, I've lost money. And the reason why those things were able to operate here, because we hold, they have hand, you understand? They get their thing, their property dey here. If not, you no fit function here. You cannot function here because in this place, understand, I dey lament on this place, I dey speak to the gods, I speak to the land, I speak to the air all the time. I speak to the rain, I speak to the sun. Midnight, I dey speak. You understand? So if I talk all those things finish, then go the debate now be say you have our property. So they were manipulating. Now in my room, for my room, sound, noise wey dey worry everybody. Noise for the POP. POP this thing. E get noise wey dey do that. E go run. From morning till night, that thing dey happen there. I don go throw bitter kola, throw up there. Nothing I never put for that place. Do you know that that night that this boy left, that thing stopped? That thing stopped. You understand? And you see, the day when this whole thing happened, that was just how many days as me and my, as our daughter, we move and carry our daughter, enter here. Yeah, yes. You understand? Everything changed. You see, prayer, eh? Anything wey you dey do for this life, you understand? Before you do anything, you wan carry person o, you wan do anything o, make sure that you pray about it. Commit it into the hands of God. Ask God to lead you first. The area no clear at all. You understand? There are people, you understand, wey be say dem dey, dem no know wetin dey worry them. No be their fault. They don't even know what is going on. But the spirit of wetin somebody don commit, either their father or their mother or somebody else, or the one wey dem do unknowingly, go dey follow them. Dey create havoc for anywhere wey dem enter. This is my testimony. Check here now. I no get any gate man for here. You understand? At the moment. You understand? You know? So this is my testimony. This house, na testimony we go dey share for here. Dem no born you well. Dem no born you well. See, anointing dey here. Dem no born you well. You no fit exist here. If you dey evil, you cannot exist here. You must go down. At all. Eh? You understand? I dey use my God dey make mouth. No be child's play. You understand? Make una first see, una share this video. You understand? Follow us, thank God. The supremacy over heaven and earth. The one wey I dey serve. The God wey dey finish work. As him dey finish work, dem dey confirm. You understand? Eh? The God wey be say na everything. You know, I see, my name now, I don change am to I get God. Yes, o. I don change my name to I get God. You understand? Because I get God wey dey carry me dey go. Thank you guys. Abeg, share this video. May God bless you. Your own story dey come o. God will save you in everything o. You understand? Amen. Anything that is bothering your life, in Jesus' name. Ta. Amen. Omo, I was really, really surprised while watching this video. Like, after hearing this man's story, I was like, eh? So something like this dey happen for this life, and a lot of people are going through a lot, don't even know what is causing it. Guys, we need to be prayerful in this life. We need to hold God tight. My people, these people's story, we need to help them and thank God, because na God really, really exposed that boy. For that man to see that thing that happened, it's only God, because the guy has been doing all of those things there and they didn't even know. You guys, more, you guys should just share your thoughts and your opinion, your advice whatsoever in the comment section. And don't forget to thumbs up and subscribe. I'll see you guys on the next update and gist. Bye for now.